Nii, jurtaga siis. Meil on selline jurta, mis on... Kertu, mine seisa sinna kõrvale, siis näeme, kui kõrge see on. Pas sellise kõrgusega, et keskel saab püsti seista. Ja siis siin on jurta uks, aga lähme näitame väljastamalt. Eks ringi ka. Et ta siin köite ja koormarihmadega on kinnitatud maakülge, kuigi tegelikult ta kuhugi ei lähe. Ja siis jurta all on meil selline PVC kate ja siis seest poolt on siit kõik nagu kinni teibitud seest poolt, et see tolm ei läheks siit sisse. Ja siis siin külje peal on meil selline väike aken. See aken on vajadusel siis saab kinni panna. Aga... mõnus tuul seal ja. Ja see jurta on siis tehtud 5-sentimeetrisest sellisest vahtplaadist, mille mõlemal pool on fooliumpaber. Põhimõtteliselt see saunas kasutatakse sauna ehitamisel seda soojustusplaadina. Ja siin on see teip, mis nagu täiesti failis, et siis pidime uuesti üle kleepima, aga seda teipi, musta kohaliku teipi meil ei olnud nii palju, et siuke peaaegu natukene saime nii palju teha, et noh, enam-vähem pisiks koos. Nii, aga siis lähme sisse. Siis meil käib siuke nagu uks lahti. Nii, ja siis ma ronin siit sisse. Oh. Nii. Ja siis siin on meil nagu sellised asjad, millel siin kohe ukse kõrval, et kus meil oleks nagu kiire access, näiteks päikesekaitsekreem, fotokad, siis mingid snäkid, paberid asjad, siis meil on sellised kastid, kuhu on pandud meil ära oma riided, sinna sisse pesu, et need oleks eraldi. No siis siin me otsime $4 väikse valgusti ka, et meil oleks siin valgust. Siin sees on tegelikult matkalamp leediga, mille me paneme põlema, aga see näeb siuke päris äge välja. Siis Kertu meistertas siia ette sellise akna ette sellise katte, et tolme ei tuleks sisse, aga õhk liiguks. Siis meil on ostetud $8 sellised magamiskotid ja padjad, täispuut on madrats. Ja no siin on veel meil asjad ja siis no, siin on vesi. Vaiba panime maha. Jaa, maas on vaip ka. Et siin on, muidu telgis on öösel võib jahe olla, aga siin on väga mõnus suve. Mhm. Et öösel läheb siin head temperatuur päris külmaks, et esimene öö me ei saanud jurtad kokku panna, kuna jurta oli seal konteineris ja me ei saanud seda kätte. Siis me magasime esimene öö telgis ja seal isegi mul hakkas peal nagu külm öösel, et siin öösel võib olla mingisugune võibolla isegi 0 kraadi või? 0-5 kraadi. Jah, midagi, jah. Aga võt selline mõnus olemine ja siis siuke. Et see kahjuks jah, see teip on natuke failis, aga praegu püsib koos ja need esialgsed nii-öelda remonttööd aitasid. Et siin selles mõttes on jah mõnus, et ta ei lase seda, see soojustusplaat ei lase kuuma sisse, noh, peegelda peemale. Kui katsuda seda tegelikult, siis see on nagu hästi kergelt soe. Et noh, natuke tuleb läbi, see päike on siin tõesti intensiivne. Ja aga samas ta hoiab, see soojus jääb siia sisse, et ta ei lähe öösel lähe välja. Et ta on nagu kogu aeg põhimõtteliselt ühe sama temperatuuriga. Siuke päris mõnus.